Welcome everyone to Mater Fatima's St. Joseph Rosary. We all gather today under one voice, one spirit in honor of the Holy Trinity, through the intercession of the most chaste St. Joseph, husband of Mary, father of Jesus and patron saint of the Universal Church. United with the Church militant, penitent, and triumphant, we offer this Holy Rosary in honor of the divine will of God, the Father, in his divine love. Hola a todos, sean bienvenidos a este Santo Rosario de San José de Mater Fátima. Nos reunimos bajo una sola voz, un mismo espíritu, en honor a la Santísima Trinidad, por medio de la intercesión del castísimo San José, esposo de María, padre de Jesús y patrono de la Iglesia Universal. Nos unimos a toda la Iglesia militante, purgante y triunfante, y ofrecemos este Santo Rosario en honor a la divina voluntad de Dios Padre, en su divino querer. We entrust to St. Joseph our intentions as well as the intentions of Mater Fatima, which are for peace, for families, for the defense of life, the sanctity of priests. Encomendamos a San José nuestras intenciones, así como las intenciones de Mater Fatima, las cuales son por la paz, por las familias, por la defensa de la vida, por la santidad de los sacerdotes. We entrust our own intentions to Saint Joseph at this moment of silence. Confiamos a San José nuestras intenciones en este momento de silencio. Welcome everyone, and thank you for joining us today. We acknowledge your effort and sacrifice in joining us this evening for us and for you early morning. Thank you. Bienvenidos a todos y gracias por acompañarnos en este grato momento de oración. By the sign of the cross, deliver us from our enemies, you who are our God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. We will begin with the offering prayer. Empezamos con la oración de ofrecimiento. Oh good God, I present myself today as Joseph presented himself, my hands empty to fill them with your works, my feet ready to walk your ways, my lips silent in anticipation of what your love will bring forth through them. Today, I present myself to you, led here by those who have brought me close to you, Mother, beloved Mother, Mary, beloved Mother, Joseph, Father and guide of my soul, my sweet guardian angel who raises prayers to heaven on my behalf. Oh, buen Dios, aquí hoy me presento como José se presentó, con mis manos vacías para llenarlas con tus obras. Mis pies se han detenido para solo caminar por tus caminos. Mis labios se han callado para solo pronunciar lo que por la fuerza de tu amor por ellos quieras hacer brotar. Yo hoy a ti me entrego, de la mano de quienes a ti me han acercado, María, Madre amada, José, Padre y guía de mi alma, mi dulce ángel de la guarda, que en mi olvido su oración por mí eleva.
Let us pray to Saint Joseph for his intercession. Oremos a San José por su intercesión. Remember, a most pure spouse of Mary, ever virgin, with my loving protector, Saint Joseph. But no one ever has recourse to thy protection or implored thine aid without obtaining relief. Confiding therefore in thy goodness, I come before thee and humbly implore thee. Despise not my petitions, foster father of the Redeemer, but graciously receive them. Amen. Acordaos, oh castísimo esposo de la... Acordaos, oh castísimo esposo de la Virgen María y amable protector mío San José, que jamás he oído decir que ninguno haya invocado vuestra protección e implorado vuestro auxilio sin haber sido consolado. Lleno pues de confianza en vuestro poder, ya que ejercisteis con Jesús el cargo de Padre, vengo a vuestra presencia y me encomiendo a vos con todo fervor. No desechéis mis súplicas, antes bien acogedlas propicio y dignaos acceder a ellas piadosamente. Amén. We will begin with the Holy Rosary. Empezamos el Santo Rosario. Oh, Saint Joseph, who lovingly worked wood to provide daily bread for your family in this passing life. Oh, Saint Joseph, in heaven with Christ, who sacrificed himself on the wood to give us eternal life, teach us to recognize the way to God in our daily work. Oh, San José, que con amor trabajaste la madera para en esta vida, vida pasajera, a tu familia el pan de cada día proveer. Oh, San José, ahora en el cielo con Cristo, que extendido en el madero en el que vida eterna al hombre dio, enséñanos a reconocer en el quehacer de cada día el camino hacia Dios. The first mystery. Just as you waited for Mary, give us peace and give us the patience to wait silently. Let us ponder the virtue of patience, which is the science of peace. Primer misterio. Por el tiempo que a María esperaste, danos la virtud para en silencio pacientemente esperaremos. Esto es, danos la paz. Meditemos en la virtud que es la paciencia, la ciencia de la paz. En este misterio, oremos con José Silvestre y Manuel. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve, María, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén.
Beloved Saint Joseph, make faithful in me, that with it I will see. Hope and charity, amado San Jose, haz crecer en mi la fe, que en ella buscaré la esperanza y caridad. The second mystery. Just as you wed Mary in chastity, give us the virtues of purity and chastity. Let us ask Saint Joseph, a chaste and righteous man, to teach us to live in purity and chastity. Segundo misterio. Por aceptar en castidad para María desposar, danos la virtud para vivir en pureza y castidad. Pidámosle a San José, varón casto y justo, que nos enseñe a vivir en pureza y castidad. In this mystery, we'll pray with Mario and Andrew. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and in the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Amen. Beloved Saint Joseph, make faithful in me, that with it I will see. Hope and charity, amado San Jose, haz crecer en mi la fe, que en ella buscaré la esperanza y caridad. The third mystery. Just as you accepted the call to be the Father of Jesus, give us the virtue to accept God's will. Let us discover in the acceptance of God's will an act of faith that always brings thanks and blessings to the heart. Tercer misterio, por aceptar la paternidad de Jesús, danos la virtud para solo hacer la voluntad de Dios. Descubramos en la aceptación de la voluntad de Dios un acto de fe que siempre trae gracias
y bendiciones para el corazón. En este misterio, oremos con Guillermo Orihuela y Juan Alemán. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día y perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Y bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, y bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, y bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, y bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. That with it I will see. Open charity, amado San José, haz crecer en mi la fe, que en ella buscaré la esperanza y caridad. The fourth mystery. Just as you left everything behind to save your son, give us the virtue to fulfill God's will and live in holy obedience. Whoever loves God, obeying him is no longer an act of subjugation. Obedience becomes the fruit of the act of loving him. Cuarto misterio, por el día que todo dejaste para tu Hijo salvar, danos la virtud para cumplir lo que Dios pida y vivir, como tú, en santa obediencia. Quien ama a Dios, obedecerle ya no es un acto de sometimiento. La obediencia se convierte en fruto del acto de amarlo. In this mystery, we will pray with Pablo and Luis. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now
and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Beloved Saint Joseph, make faith grow in me, that with it I will see. Hope and charity, amado San Jose, haz crecer en mi la fe. En ella buscaré la esperanza y caridad. The fifth mystery. Just as you remained silent when you found your son speaking wisely, give us the virtue of holding our tongues and listening to those who speak in God's name. To be silent, it is not just to not speak, it is to learn to listen. Who will God use as an instrument today to speak to my heart? Quinto misterio. Por el día que tu hijo encontraste, hablando con sabiduría y callaste, danos la virtud de callar y aprender a escuchar al que en nombre de Dios habla. Hacer silencio no es tan solo callar, es aprender a escuchar. ¿De quién se estará valiendo Dios hoy para hablarle a mi corazón? En este misterio, oremos con Guillermo y Roger. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso, de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, o Senhor é contigo. Bendita tu eres, e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Ave Maria, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de graça, o Senhor é contigo. Bendita tu eres entre todas as mulheres e bendito é o fruto de tu vientre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Mãe de Dios, rogai por nós pecadores, agora y na hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Así como era en el principio, ahora y siempre. Amén. Beloved Saint Joseph, make faith grow in me, that with it I will see. Hope and charity, amado San Jose, haz crecer en mi la fe, que en ella buscaré la esperanza y caridad. Let us pray. Saint Joseph, patron saint of families, protector of the church, children's advocate, and faithful guardian of mothers, help us to receive grace and thus attain the glorious virtues of your heart in chastity, prudence, justice, and humility. Amen. Oremos. Tú, San José, patrono de las familias, protector de la iglesia, defensor de la niñez, y fiel guardián de las madres, ayúdanos para recibir la gracia y alcanzar así las virtudes gloriosas de tu corazón en la castidad, en la prudencia, en la justicia y en la humildad. Amén. The prayer to Saint Joseph, composed by Pope Leo XIII. Oración a San José por el Papa León XIII. Unto you, O Joseph, blessed Joseph, do we fly in our tribulation. And having implored the help of your most holy spouse, we confidently invoke your patronage also. By that affection that unites you to the Immaculate Virgin Mother of God, and by your fatherly love with which you embrace the child Jesus, we humbly beg you to graciously regard the inheritance which Jesus Christ has purchased by his blood, and with your power and labor to aid us in our necessities. O most watchful guardian of the Holy Family, defend the chosen children of Jesus Christ. O most loving Father, ward off from us every contagion of error and corrupting influence. O our most mighty protector, be propitious to us, and from heaven assist us in our struggle with the power of darkness. And as once you rescue the child Jesus from deadly peril, so now protect God's holy church from the snares of the enemy and from all adversity. Shield too each one of us by a constant protection, so that supported by your example and your aid, we may be able to live in holiness, to die piously, and to obtain everlasting joy in heaven. Amen. A ti, bienaventurado San José, acudimos en nuestra tribulación, y después de invocar el auxilio de tu Santísima Esposa, solicitamos también confiados tu patrocinio, por aquella caridad que con la Inmaculada Virgen María, Madre de Dios, te tuvo unido, y por el paterno amor con que abrazaste al niño Jesús. Humildemente te suplicamos, vuelvas benignos los ojos a la herencia que con su sangre adquirió Jesucristo, y con tu poder y auxilio socorras nuestras necesidades. Protege, providentísimo custodio de la Sagrada Familia, la escogida descendencia de Jesucristo. Aparta de nosotros toda mancha de error y corrupción. Asístenos propicio desde el cielo, fortísimo libertador nuestro.
en esta lucha con el poder de las tinieblas, y como en otro tiempo libraste al niño Jesús del inminente peligro de la muerte, así ahora defiende la Iglesia Santa de Dios de las acechanzas de sus enemigos y de toda adversidad. Y a cada uno de nosotros, protégenos con el perpetuo patrocinio, para que a tu ejemplo y sostenidos por tu auxilio, podamos santamente vivir y piadosamente morir y alcanzar en el cielo la eterna felicidad. Amén. Let us consecrate ourselves to Saint Joseph. Consagrémonos a San José. Saint Joseph, called to be the father of Jesus and the united to the spiritual motherhood of Mary through God's love, you now are also our father. To you we consecrate our life and the mission that God has entrusted to us. We ask you to intercede for us before the Lord, to intercede for the salvation of the Holy Church, to intercede in our prayers and lift them up to God. Saint Joseph, chaste, just, prudent, and humble husband of Mary, make your glorious virtues emerge in our spirit and in the world of the glory of God. Make us sweet, docile, tender, and meek with all neighbor and especially with our family, not from our weakness, but through God's strength. Let him who is all powerful be in us and us in him. Beloved Saint Joseph, you are present, but only the divine spirit remains in you as you recede into the silence of love. Show us how to humble ourselves in that way. Pray that in the presence of the Holy Spirit, we may recognize that without God, we are nothing and we can do nothing. Pray that God may work in our hearts as it is in yours. Pray that our pettiness may disappear and in your greatness may appear, recognizing our weakness in the presence of his love. By Jesus Christ, our Lord. Amen. Por amor de Dios Padre, tú, San José, has sido llamado Padre de Jesús y unido a la maternidad espiritual de María, ahora también Padre nuestro. A ti consagramos nuestra vida y la misión que Dios nos ha encomendado. Te pedimos que intercedas por nosotros ante el Señor, que intercedas por la Santa Iglesia para su salvación, que intercedas en nuestra oración y la lleves a Dios. Tú, esposo de María, casto, justo, prudente y humilde, haz que estas virtudes en ti gloriosas afloren en nuestro espíritu y para gloria de Dios en el mundo. Haznos dulces y dóciles, tiernos y mansos con nuestro prójimo, especialmente con nuestros padres, hijos, familia y hermanos, no desde nuestra pequeñez, sino desde Dios, dejando que Él sea en nosotros y nosotros en Él, que todopoderoso es. Amado San José, enséñanos a desaparecer, como tú que estás presente, pero en ti es solo el Espíritu Divino el que permanece, y tú desapareces en el silencio del amor. Ruega para que en la presencia del Espíritu Santo reconozcamos que sin Dios nada somos y nada podemos. Ruega para que Dios obre en nuestro corazón como en el tuyo. Ruega para que desaparezca nuestra pequeñez y aparezca tu grandeza al reconocer nuestra debilidad en presencia de su amor. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. We now pray the litany to Saint Joseph. Prestamos ahora las letanías a San José. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. Christ, graciously hear us. Dios Padre Celestial, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Santa Trinidad, un solo Dios, ten piedad de nosotros. Holy Mary, pray for us. Saint Joseph, pray for us.
renowned offspring of David. Pray for us. Light of patriarchs. Pray for us. Spouse of the Mother of God. Pray for us. Chaste guardian of the Virgin. Pray for us. Foster father of the Son of God. Pray for us. Diligent protector of Christ. Pray for us. Head of the Holy Family. Pray for us. José Justo. Ruega por nosotros. José Casto. Ruega por nosotros. José Prudente. Ruega por nosotros. José Fuerte. Ruega por nosotros. José Obediente. Ruega por nosotros. José Fiel. Ruega por nosotros. Espejo de Paciencia. Ruega por nosotros. Amante de la Pobreza. Ruega por nosotros. Modelo de Obreros. Ruega por nosotros. Gloria de la Vida Doméstica. Ruega por nosotros. Custodio de Vírgenes. Ruega por nosotros. Pillar of Families. Solace of the Wretched. Hope of the Sick. Pray for us. Patron of the Dying. Pray for us. Terror of Demons. Pray for us. Protector of Holy Church. Pray for us. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Hear us, O Lord. Cordero de Dios, que quitas los pecados del mundo, escúchanos, Señor. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He made him Lord of his house. And ruler over all his possessions. Lo nombró administrador de su casa y señor de todas sus posesiones. Let us pray. O God, in your ineffable providence, you were pleased to choose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother. Grant, we beg you, that we may be worthy to have him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who lives and reigns forever and ever. Amen. Oh Dios, que con inefable providencia te dignaste elegir a San José para esposo de tu Santísima Madre, te rogamos nos concedas tenerlo como intercesor en el cielo, ya que lo veneramos como protector en la tierra. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Amén. Final prayer. We pray in this last part of the Holy Rosary to the Holy Father to lead us to the triumph of the Immaculate Heart of Mary and the Sacred Heart of Jesus. Oración final. En esta última parte de este Santo Rosario, oramos por el Santo Padre para que nos conduzca al triunfo del Inmaculado Corazón de María y del Sagrado Corazón de Jesús. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. We have now concluded the prayer of our Holy Rosary. We will meet next Wednesday and Thursday in Asia at the same time to pray it together again. God bless. Hemos concluido el rezo del Santo Rosario. Los esperamos el próximo miércoles a la misma hora para rezar juntos nuevamente. Que Dios les bendiga y San José los proteja. Muchas gracias.